Les ronflements, ça peut ne pas être anodin, ça peut être dangereux aussi. حنا Oui, بالنسبة لنا راه غير clairement. الصداع mais non, en fait, ça peut être, Clairement, alarmant. clairement, quand on ronfle, ça veut dire le ronflement, c'est un bruit au niveau des voies aériennes. Mmh. Donc هذاك le ronflement كيعني على أن l'air ما كيدوش. L'air, le passage ولا les voies aériennes اللي كاينين هنا ما كيدوزوش لينا l'air d'une manière facile, fluide. Et donc l'oxygène ما غاديش يدخل le corps et donc ما غاديش يمشي le cerveau, ما غيمشيش les poumons, ما غيمشيش le système cardiovasculaire. ملي غيكون un ronflement, ça veut dire que le corps il n'est pas bien oxygéné et Ça veut donc dire que غادي le يكون un cœur, retentissement il على se bat, الجسم. au fait. Et les apnées ما عندهمش علاقة بلي ronflements. On peut ronfler sans faire des apnées. Apnées. Comme on peut faire des apnées sans Sans ronfler, ronfler. sans ronfler. Retrouvez la version complète avec notre cardiologue directement sur YouTube et Spotify.